Cassio scontenutore per Youtube Uno bello scontenuto Il problema ragazzi è che l'abbiamo preso in culo Vedrete perché l'hai preso in culo signor gladiator Perché il compagno di Cassio è 2060 MMR Il mio compagno è 1938 Cioè in pratica il mio compagno siamo pari Di là c'è un pro e un 2060 C'è un 30 MMR più di noi Noi siamo palesemente inculati però lo bampo Il king, il king, il king Mamma mia che spettacolo Che bella giocata abbiamo fatto qua ragazzi Siamo stati veramente bravi Secondo al kickoff la sabbra in casa a fine partita Visto che ha contenuto per Youtube Sperma non laghi troppo Kickoff ancora una merda Il mate devi imparare a fare Speriamo Cassio lo anticipiamo noi Che bel tocco Peccato l'ho regalata perché l'avversario Deve essere bampato dal mate Ragazzi noi siamo inculati Ma pesante pure Ci proviamo Mamma mia che bello Vieni qua machine Infatti bampà Bolo Voglio un rallenty su quel bampo Ho fatto le scintille tutta la vita L'ho preso Vai Anorick Un salto inutile Che cosa cazzo stai facendo Anorick Tu sei pazzo Completamente Ce l'ho Penso di averlo bampato Godo Fai fatti il storio di rettino Bravissimo Ragazzi sparo una mina di lag Non ho idea Bam Vabbè dai quasi Si poteva stare Via dietro Cassio me la regala No bampiamo lui che vada al muro No per quanto Che palle Vabbè Mesh me la regali per favore Grazie per il regalo Palla mate Mi è passato attraverso Ma la telecom dice così E noi ci accontentiamo Tocchi stranissimi E ce l'ho Hai rotto il cazzo Lo stai busciate Via dietro Via dietro Calma Centro ce l'ho Anorick non deve tagliare In questo modo Non deve tagliare In questo modo Questo brutto Rincoglionito Ci pensa il mate Ci pensi tu eh Ok Bampi No via Puri credo Vieni a busciare Sì lo so che stai busciando Deviato Ce l'ho Non mi anticipo Sei proprio Sei proprio una merda Eh Lo sai che ti dispiace Mi dispiace averti squadra Brutto bastardo No dai scherzi Non mi sei scusato Dai bravo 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 Però prendila La regala Non è contento Voleva vamparmi Ragazzi Non ha capito Che prevedo il futuro Non lo sa Sono fottuto Il mate È molto Collaboratanto Cioè Il mate Collaboratantissimo Bravo Complimenti Mi lasci da sola Regala loro E baffo Angulo Facciamo usci un grande kickoff Sinistra Via il mate Oppure verso il kickoff Voglio piangere Ok Facile Facile Questa Finta Vado io Olè Posso fare un piccolo fake Volevo che passaggio Io voglio prendermi a testate da solo A lato Mate Voi tu taglia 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 Madonna L'ha pure lisciata Brutto Rincoglionito Eh non ce l'ho Anorick si Ok perfetto Allora Raga Non posso fare niente Non ho boost Non ho boost Via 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 Andiamo back Ci pensa il mate Questo che vuol da me Ah eh che 50 di merda Eh Voglio piangere Raga Ma do Voglio piangere Raga Non ci sto A sta partita Non ci sto Sta nei BDS Cassio Ma che dici Non lo sapevo Ma farai il panchinaro Sicuro Non è possibile Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Clicca all'indietro Ci pensa il mate In realtà è inutile questo volo Perché non segnerà mai Boh Anorick è contento Con quelli buttare i palloni E spiegare boost È incredibile Proprio contento Fa compassione Se magari si levassero i coglioni Così capisco che vuole fare Kit & Murt Anorick Zumba 100 vai Ma vuoi prendere la palla Ma che pippa incredibile Guarda Ne boost le palla Che cazzo hai fatto Mamma mia Che schifo Manco scusa Chiede Sto coglionazzo Seguiamo Siamo molto vicino Infine Dando che scapuscia male Easy Bella Bell 50 ho fatto Ce l'ho Ce l'ho Vai Perché vola sempre a 300 all'ora Non ha capito Che non è che Più in alto vince Allora Ci pensa a machine Vado io ora Vado io Alziamola Ok Il boost Non è mio Ma il problema è che Sto da solo Sto da solo Vai Anorick 100 Cassio Non stavamo giocando male Anorick Ma non fare Madonna mia Anorick Tua madre troia Bravo Cassio lo mandiamo a fangolo Con sto tocco Vorrei scrivere Bel tiro Però poi Pare brutto Carriamo sta partita Con sto rincoglionito in squadra 56 secondi Andiamo a carriare Dai Ma perché Per quale cazzo di motivo Mi stava in Ma che Mi stava in Guarda Mi stava in Culo Se ne è pure andato Guarda Si steguano a certa distanza Ecco Poi la prendi Non è che devi stare in Culo e poi te ne vai da solo Questo l'ho sbagliato sicuro Oh Oh Passare attraverso Open Open Tira Tira Pesso di merda E tira Stami là Non ci credo Ma tutte le palle Viscia Stava anche riandando Vai tu E ma scusa Prima ti piazzi davanti E poi te ne vai Ma sei stronzo Non ci credo ragazzi Questo mi deve Mi deve scusare Questo Devi chiedere scusa Devi chiedere Devi chiedere scusa Pimpazza di merda Mamma che scarso Mamma che pippa Incredibile Immagino a perdere Una martirina di contenuto Così Ho giocato pure appena Ho giocato GG Che Psega Un bacione Forza veramente Ragà Contenuto Rivincita con Cassio e stesso mate Contenutore per youtube Dai Vai Norik Stavolta la voglio carico Norik Secondo me è stata Un attimino di defiance In realtà è forte Norik Ce lo dimostrerà adesso Lasciandomi solo in difesa Il mate Si è reso utile E che è successo È incredibile Ha fatto una cosa buona A parte che mi lasciava Solo 1v1 Con cazzo Quello che bambavo Non so con quale culo Io sono riuscito a parare Però Ha fatto pure un bel bambù Incredibile Ragazzi E questo lo flicco Te lo giuro Mi seguo Non ce lo passa al mate Io sono veramente Un incognito Che la passo pure di nuovo Ma Cristo Dio Voglio piangere Ve lo giuro No Ho fatto la fine Oh che l'ho spazzata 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 Vado questo è pazzo Ma se stai solo dietro Che cazzo fai Ma che lisci così Non ho boost All'indietro Ti controbalzo Via Cassio cosa salta Panorik Sei solo eh Sei solo Ragazzi Ma io guardo Le replay Ma a parte Doppietta del king È troppo forte Ma guarda come ha fatto Guarda Ci ha sbagliato tutto Ma sembra un platino Ma ci usci Un grande kick off Olè Bampo Si bampa Lui va dal muro Ha deciso così Lui va dal muro È un genio La palla è arrivata in mezzo Però sai che faccio Fake Buono Lui va lui va lui Sai che faccio Cosa cazzo posso fare Su una palla del genere Non c'è una puttana Pensa del mate Tranquilli che è facile Ce l'ho Oh Sto pazzo Vai Anorik Tira che gol Bel controllo Ok raga Sono da solo Qua si prega Si prega Si prega Mamma che parata Mamma Tira di Il king è il più forte del mondo Ma che parata è Parata più assist Cioè che gioco Che gioco spumeggiante Oggi che stiamo cacciando Ci facciamo un grande kick off Molto veloce Easy per il boss Peccati questa Oh Andiamo dietro Ci pensa il mate Liscio il boost Ma tanto è gol Facile per il boss E Cassio scrive grazie Per ringraziare il suo mate Del forfait GG Un bacione forza Il king si mette la sua rivincita E ce la fa Dai Mamma mia Spuca Cioè praticamente Non è che giochi Giochi senza mani Praticamente Mamma mia Mi dispiace Boh Fix L'unità bruttissima Non è che giochi